Mat Komando, dia adalah Robin Hood Malaysia. Ada yang menceritakan setelah dia merompak, dia akan membagi-bagikan hasil rompakan itu kepada masyarakat. Mat Komando dan gengnya telah melakukan 52 kes samun dan membabitkan 2,5 juta lebih hasil kerugian. Mat Komando merupakan salah satu penjinaya yang paling sukar untuk ditangkap oleh pihak polis Malaysia. Bayangkan saja kawan-kawan, pihak polis Malaysia memerlukan masa yang agak lama, 225 hari untuk menangkap seorang lelaki yang dikenali sebagai Mat Komando. Yang paling gilanya lagi, pasal si Mat Komando ini, dia merupakan salah satu penjinaya, pencuri, penyamun paling berani untuk mendedahkan wajahnya. Dia tidak menggunakan pelindung atau topeng muka. Berbanding dengan perompak-perompak lain, mereka menutupi wajah mereka agar tidak dikenali oleh pihak polis. Tetapi si Mat Komando ini dengan terang-terangnya, dengan gila-gilanya, dia biarkan mukanya terdedah dan senang untuk dicari oleh pihak polis. Hai semuanya, selamat malam. Saya ucapkan selamat hari raya untuk rekan-rekan yang beragama Islam. Karena mungkin minggu depan saya lewat untuk buat video, maka saya ucapkan lebih awal menyambut hari raya. Jika ada kata-kata yang salah sejak saya buat YouTube ini, saya minta pengampunan dari rekan-rekan sekalian. Malam ini saya akan membahas kisah Robin Hood Malaysia yang dikenali sebagai Mat Komando. Penjinaya ini merupakan salah satu penjinaya yang sangat sukar untuk ditangkap oleh pihak berkuasa karena mempunyai kepakaran dan dikatakan mempunyai ilmu kebal dan ilmu selisih. Ilmu selisih ini merupakan salah satu ilmu untuk meloloskan diri daripada kepungan musuh ataupun pihak berkuasa. Nah kawan-kawan, kalau di Eropa ada seorang penyamun yang sangat terkenal yaitu Robin Hood. Kalau di Malaysia ada yang namanya Mat Komando. Dia terkenal karena kepakarannya yang sangat licik untuk melarikan diri dari pihak polis. Jom kita kenal siapa sebenarnya Mat Komando ini. Mat Komando ini sebenarnya berasal dari Kedah, Tian Kedah. Dan nama sebenar dia adalah Ahmad MD Asrad ataupun Ahmad Muhammad Asrad. Dia ini merupakan ketua kumpulan bagi geng 13. Kumpulan yang sering melakukan jinayah merompak, dan mereka telah melakukan beberapa jinayah di beberapa buah tempat permis BSN dan juga menyamun beberapa tempat di pemborong kelapa sawit. Mereka juga merompak di kedai pajak dan beberapa orang menjadi mangsa kepada jenayah mereka. Sebenarnya kawan-kawan, si Mat ini atau si komando ini sebenarnya sangat baik. Sebenarnya mempunyai latar belakang yang sangat digeruni, sangat dibanggakan, dan sangat dihormati karena dia merupakan bekas tentara. Tapi entah kenapa, tiba-tiba yang putih menjadi hitam. Dia tiba-tiba berubah menjadi penjenayah, penyamun yang sangat licik dan ganas. Hanya dia saja yang tahu penyebab atau alasan dia melakukan jenayah tersebut. Ada cerita yang sebar di kalangan masyarakat pada masa itu. Mat Komando ini dikatakan mempunyai ilmu kebal dan ilmu selisih. Dan ura-ura cerita orang itu terbukti setelah dia beberapa kali berjaya melarikan diri dari kepungan pihak polis. Selain dari cerita tersebut, ada juga orang menceritakan Mat Komando ini hanya boleh dibunuh jika kakinya tidak menginjak tanah. Macam mana itu tidak menginjak tanah? Penduduk sekampung dengan Mat Komando sebenarnya terkejut dengan berita jenayah Mat Komando. Ketika mereka makan-makan sambil tengok main bola MU lawan Chelsea, tiba-tiba mereka melihat di berita bahwa seorang penyamun yang berasal dari kampung yang bernama Mat Komando sedang diburu oleh pihak polis. Dan semua penduduk kampung terkejut. Karena mereka sebenarnya mengenali Mat Komando itu seorang yang sangat menyayangi keluarganya. Sangat-sangat bersopan santun dalam tutur katanya. Mukanya saja kelihatan seperti bukan penjahat. Dia juga dikatakan tidak warak, tidak menunjukkan kemewahannya. Tapi bak kata pepatah, air yang tenang jangan disangka tiada buaya. Yang ada buaya darat saja. Jenayah Mat Komando dan kumpulan 13 merupakan jenayah yang paling diingati oleh pihak polis yang terlibat. Karena jenayah mereka merupakan jenayah yang sangat kejam, ganas, dan sangat licik. Mereka ini ketika menyamun menggunakan taktik yang sangat keji, di mana mereka akan menyamun, curi kereta orang, termasuk sekali wanita yang lemah. Mereka menggunakan kereta tersebut
untuk merompak di beberapa buah tempat. Dan setelah mereka merompak, kereta yang digunakan itu akan dibakar. Dan semasa mereka merompak, salah seorang kumpulan mereka akan menunggu dalam kereta, maka yang lain akan merompak. Dan yang paling ganas adalah siapapun yang menghalang mereka, mereka tidak teragak-agak untuk menembak orang tersebut. Setelah beberapa tahun mereka melakukan jenayah yang sangat keji ini, mereka akhirnya tumpas. Kumpulan 13 ini aktif merompak selama beberapa tahun sebelum mereka diberkas. Oleh karena pada masa itu, nama negara kita yang Malaysia hebat ini, Malaysia boleh ini semakin tercemar karena jenayah yang dilakukan oleh kumpulan 13 ini, maka pihak polis dengan berazam. Mereka mengatakan bahwa kita harus menangkap penjenayah-penjenayah ini agar nama negara Malaysia itu tidak terus tercemar di mata dunia. Akhirnya pihak polis memperhebatkan lagi usaha mereka untuk menangkap Mat Komando dan rakan-rakannya. Dalam usaha pihak polis untuk memberkas kumpulan 13 ini, mereka telah menggandakan satu ops sawit, yaitu salah satu gerakan besar-besaran untuk memberkas kumpulan 13, termasuk Mat Komando. Dan pada masa itu, pihak polis berjaya menewaskan beberapa ahli kumpulan 13, termasuklah abang ipar Mat Komando. Namun, si Robin Hood ini, si Mat Komando ini, telah hilang secara tiba-tiba. Dia berjaya melarikan diri dari kumpulan pihak polis dan melarikan diri di hutan simpan Pedu. Setelah Mat Komando melarikan diri, pihak polis mencari Mat Komando di hutan tersebut. Tetapi operasi mereka akhirnya gagal karena setelah beberapa lama mereka tidak juga menjumpai Mat Komando dan operasi itu dihentikan. Selama Mat Komando diburu, dia sering melakukan penyemaran. Dia ini bekas komando dan sangat sukar untuk dikesan. Kadang-kadang dia menggunakan penyemaran seperti memakai pakaian Taliban dan juga berjambang, rambutnya licin. Itulah penyamaran yang dilakukan oleh Mat Komando. Mat Komando dikatakan lolos daripada kempungan ketika dia diburu di hutan simpan Pedu karena dia mempunyai kepakaran arif tentang hutan tersebut. Karena dia ini bekas komando, tahu keadaan di hutan tersebut. Anjing pengesan polis tidak berjaya mengesan bau si Mat Komando ini. Wow. Setelah dia lolos, kisah Mat Komando ini perlahan-lahan hilang begitu saja. Perlahan-lahan berita tentang Mat Komando itu reda begitu saja. Setelah beberapa lama, Mat Komando seakan-akan dilupakan. Tiba-tiba, Mat Komando muncul lagi. Si Mat Komando ini tiba-tiba muncul di Negeri Sembilan. Dia sedang melakukan rompakan. Gila si Mat Komando ini. Pada masa itu dia sudah bersendirian berhad, yaitu tidak lagi mempunyai kawan-kawan. Setelah rompakan tersebut, pihak polis mula memburu sekali lagi Mat Komando ini. Dan kali terakhir dia dikesan di Baling Kedah. Ketika itu, dia coba membunuh orang kanannya yang telah mengkhianati dia. Dikatakan orang kanannya itu mengetahui segala butiran, segala jenayah yang dilakukan oleh Mat Komando. Maka Mat Komando akan menghapuskan orang kanannya ini supaya segala bukti-bukti kejahatan Mat Komando ini tidak diketahui oleh pihak polis. Ketika polis tiba di sana, dia sudah melarikan diri, meloloskan diri dari kepungan polis. Sekali lagi, Mat Komando menang. Oleh karena Mat Komando ini seringkali lolos, seringkali terlepas dari kepungan polis, maka tersebarlah sekali lagi tentang ilmu yang dipakai oleh Mat Komando ini. Pengesan juga tidak berjaya mengesan keberadaan Mat Komando. Semakin terkenallah Mat Komando ini. Dan ada yang mendakwa Mat Komando ini menggunakan ilmu-ilmu yang dipelajarinya, yang dipelajari di Siam untuk meloloskan diri dari pihak polis. Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. Sepandai-pandainya kita, ada yang lebih pandai dari kita. Secantik-cantiknya kita, ada lagi yang lebih cantik dari kita. Oh ya, melebih-lebih. Sepandai-pandainya tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. Nah, sama juga dengan si Mat Komando. Sepandai-pandainya dia merompak, akhirnya diberkas juga. Pada 12 September 2002 di Fekra, Jung Ketun Tendang Kedah, sekitar jam 6.30 pagi. Akhirnya pihak polis berjaya mengepung Mat Komando dan menewaskannya di sana. Dia telah mendapat 2 das tembakan di kepala dan juga di kaki. Inilah kisah Mat Komando yang sebenarnya ada pengajaran yang boleh kita dapat dari cerita Mat Komando ini. Entah itu baik, entah itu jahat.
karena kita tidak tahu sebenarnya alasan Mat Komando melakukan itu. Jadi, saya tinggalkan Anda semua dengan persoalan apakah pengajaran yang kita boleh dapat dari kisah ini. Bye.